Becá-becí Rohingya ókkol añçór bic loiyaré duk fadde asé. Añçór bic iánore ekkuare gom ói zaibólla ki gorá foribó de? Añí Daktor Hubaib, duniyar mazé zedún Rohingya asé, hín bekkúne biyaramottu keéngorí basi faribó, ar biyaram óileyo keéngorí aram óibo, híanor babote zanonnán añár moksod. Moksod hían loiyaré vidiyo ibá bana zar. Sóafor mazé oneyo córik ói farofán. Vidiyo ibá cúrut tólota ahér fán fúniba, fúni baade amol goríba, ar zonor loiyó share goríba. Vidiyor last part hían bicí zoruri, hían cúndor gorí fúniba. Añçór bic ekkuare gom ói zaibólla ehón hoiyúm de hín baade duniyar mazé ar honó rasta nái. Hétolla cúndor gorí fúniyaró amol goríba. Ehón ziín hoiyúm hín hár uggúa maincólla. Miçá biyaram tákileyo, blood pressure or biyaram tákileyo, ar oinno biyaram tákileyo gorí faribó, hái faribó. Foóila cúrur mazé binná sóre gúmottu uçí der golóc fanir mazé buijjó ólor hétor ekkán adaré céñci aró gotgoçaiba. Héçe góror mazé guñço ólóitoré ficcé de ólóitor guri saá cámic loi adá cámic diba. Bazaror bándir guri híba no. Baade ekkená gorí gulmorisor guri diba. Héçe saá cámic loi adá cámic hás zaitun tel ar noóile hás naijjelor tel diba. Dinúattu honó uggúa dile óibo. Baade gorom faní hínoré gúri aró aste aste háiba. Dui nomboror mazé duijja sonaré hízai aró héçe uggúa fiañs kuçi diba, uggúa thain kuçi diba, híba háiba. Házinar hánare sówa baza háiba, házinar hánar mazé nol hazi há foribó, gorur nola ók, solor nola ók. Osol nola haziye añçólla ham goríbo de. Nolar fáñs zibá asé híba añçór sehétore thík goré de, héçe jinis ókkol asé. Collagen, glycine, aró oinno oinno jinis ókkol héçe asé. Nola ibá banai zana foribó. Keéngorí banaiba héen hoilé bodda uggúa decir mazé solo nola ók, gorur nola ók, cúndor gorí dúi aró diba. Héçe honó tel no diba. Fiañs, roun, ada, mosolla, guñça mosolla, nun, ólóit, hín bekkún diba. Di aró bec gorí faní di, cúndor gorí, bála gorí hízaiba. E nola hazi hínoré fottí din ek kodda ek kodda hoñsi rois sibi di aró há foribó. Ar ekkán fottí din ebbe homor mazé adá gonthá áñçiba. Uzon zodi beci óiye de óile uzon homaibálla kucíc goríba. Ar góno góno faní háiba. Iín zodi goró de óile 3 mac fán tuáñr añçór bic ián completely aram ói zaibói incállah. Ar añçó zodi bicí bicí óiye de óile lorasora gorí no faró de óile kená gorí thámaibálla uggúa bicót dabai hái faribá. Bicót dabai háibar cómot hámica bátor feçot há foribó, faní bec gorí di aró há foribó. Ar bicót dabaire ek háftar uttú hái no faribá. Hoó de óile tuáñr kidney, liver iín hóraf ói zaibói. Zibá nola hazi hoiyí híba añçór sehétolla, añçír sehétolla becá bicí zoruri jinis. Hoiyí de héndilla gorí zodi 3 mac zodi lagatar fottí din hoó de óile incállah tuáñr añçór biyaram completely aram ói zaibói. Yián honódin no faraibá, ki héen hoilé tuñí aram táibolla buli tuáñr gattú lage de vitamins, minerals, protein, healthy carbs, healthy fat, iín bekkún faibolla buli hánare, cóbzi, tetorhari, gulagala, mas gusto, dana duna, dhail, iín bekkún milai aró fottí din há foribó. Ar fottí din lorasora gorá foribó, faille 1 gonthá, no faille homor mazé adá gonthá. Ar góno góno faní há foribó, ek macor mazé ek motto, faille ek háfta yián motto ruza dóra foribó. Ar fottí din roit fua foribó, homor mazé 15 minit.